Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kembali lagi di channel Siapa Mereka. Kali ini saya akan membahas tentang sejarah, yaitu peristiwa G30S PKI. Peristiwa G30S PKI sudah 57 tahun berlalu sejak tanggal 30 September 1965 silam. Beragam kisah peristiwa G30S PKI di Indonesia masih ramai menarik perhatian masyarakat. Di antaranya kisah terbunuhnya para jenderal tentara Indonesia Angkatan Darat hanya dalam satu malam. Berikut adalah kisah selamatnya Soeharto dalam peristiwa G30S PKI.